Ibá Rohingya Vision News. Aijja 22 tarík September 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Rohingyar koumi namoré inkar goríbolla sip di mojbur gorá zar. Bormar siyasotottí duúñre tákibolla hóbordar goijjé MSF ore. Hóboror kúlasa. Arkanot decóitta sinnosára gorí félaiyé dé iín foóila lóti hom no de eré begór gorí kemot foóñsai diyé dé yó bicí asé. Ehón nizoré nize koumi sinno dedde koumi nam estemal gorón uddúa hótom goríbar kucícor samna gorá forer Rohingya ókkolottí. Ziyán dec bidecór somaj ókkoloré estemal no goittó Bormar hókumote mana gorédde iínot zahér óiye. Ze koumor koumi nam estemal no goittó hoór nam yían Rohingya buli hoói 1799-r pakka tariki sabut fura duniyaiye zane. Ze koum ehón Bormar Arkanot agor zobanat ó accíl, ehón ó asé. Rohingya buli hoói 1799-r pakka tariki sabut yían 1990 lóti mochúr óiye buli tarikor elómdar ókkole 2014 Maricot dolil diyé. Bormar mazé Rohingya ókkol hoek bosór fán nizor hók faiyé zulúm edde setaibar moksód loi ar mottá decóitta banaibar hórkot gorí Rohingyar hókoré ruk lagai diyé buli Bangkokot tákede insáni hókor dhaye hoiyé. Yíanoré amól gorí 2012 Junottí cúru gorí Rohingya koumor uore nosól hótom karwai gorí hókumote banaiyé dé alok kemor mazé lakór uore Rohingya ókkol zama gorí raikké. Yá baade lóti hókumote Rohingya ókkolor hók edde hórkotor uore kúla hala pabondi gorí raikké. Íinor babote Arkanor mazé dostur banai bicí dhoóñr gorí insáni hókor kilaf jurum ókkol gorér buli 2 bosór hañsáhañsi baade UN or insáni hókor hás nomaindaye yar age boyan goijjé. 2012 mazé UN General Assemblyr ijlasot Bormat dostur bodoler hoódde President U Thein Sein e honó uggúa partir nam noloi Arkanor fozzator babote tokrir goijjé. Rohingyar babote zeéñtte hókumotor edikar ókkol loi hotá hoiyé eéñtte ítara nizam mari táikke, nizam mari tákon bicí takotwar dé yían ítara yó hoói fare buli Rohingyar Parliament member U Shwe Maung e hoiyé. 2008 mazé hókumote pirtibi hodé jografi sorkari talimi kitabot sábaiyé dé Rohingya lofzóre loi siyasotdan ókkole dolil pec goijjé. Bormar hókumote Bangladecót asé dé Bormar decóitta sinno faiyé dé manúic hodún wapes gosí loibó hoói elan goijjé. Lekin ítarar koumi nam Rohingya buli hoói Bormat nosóli koum honódin nuaccíl hoói inkar ó goijjé. 30 bosór baade goijjé dé manúic gonar karwai mazé Rohingya koumi nam leká di faribó hoói hókumote nize wada goijjíl. Lekin manúic gonibar 2 din age dec bidecór emdadi modot doiya ókkolore nicána banai ektorfiya hamla goróiya ókkole Rohingyar uzu tháner hoói hamla gorí diyé. Yá baade hókumote yó moidanor hefazotor mamla hoói manúic gonat Rohingyar nam leká dibar wada báñgi félaiyé, ziín laine laine ói aiccé. Honó ekzone zibáye Rohingya hoiyé íbaré manúic gonat camil nogoré, hodúnoré bolazuri Bangali hoói leki goni félaiyé. Rohingya ókkolor uore fozzat goríbolla intezam goróiya ókkole nicána banaiyé, ziín ítarar cikar boni giyói hoói dec bidecór kanunor wokil Geoffrey Nice edde tadarat goróiya Francis Wade e ítarar artikolot leikké. Bormar mazé decóitta edde nosóli forók goijjé dé yían ocánti edde fozzator mouka nelai diyé fán óiye, ziyánor asór UN edde dec bidecór modotgar ókkolor uore yó foijjé, ziíne manúic gona sensasolla modot diyé. Ar sensas íba hókumotor torfottí nakamiyab óiye. Hás gorí bicí icca Rohingya ókkolor abadir mazé furafuri hoóñri giyói. Sinni bór uddúa kamiyabi hásil gorí nofaré. Asolot sensasor fomot Rohingya hoói alok kód nodede yáloti UN edde modot goróiya dhai ókkolottí eteraz gorón accíl. Arkanor mazé zodi hédmot goitto icca tákile siyasotottí duúñre tákibálla Dec bidecót sehétor cima sára dhaktoror dái MSF ore hóbordar goijjé buli decór midiyaye geille háillar riportot hoiyé. Bicí icca decóitta ókkole hédmotor tonzim ókkolore biccác nogoré. Bazile bigiri zagói de maholot fatol gorí solon sá buli Arakanor Chief Minister U Maung Maung Ung e hoiyé. MSF ore bicí húñcaror sáte ar matta sehétor hédmot goríbolla nosiyot goijjé. Ar honó dháiyolla, honó ekzonolla cuaris nogoríbolla manaiyó goijjé. MSF or torfótti Arakanot sehétor hédmotor intizam ókkol ar matta cúru goitté decóitta Mog somacor morzi mozin gorá foribó buli MSF or Bormar babote naib soddar Mistar Simon Taylor ye hoiyé. Geille háilla ekkafot elakat tokkar hangami mili intizam goríbar morkoz ECC dháiloi mocuwara goijjé dé ere MSF or uore decóitta ókkole hondilla perecan óiye, age goijjé dé inor uore hondilla nozore deikké dé, eddíkka thainné buli thaijjé dé in buzí baade nizor torfótti age zai intizam goríbolla decóittar awaz huni báfi baade nozor aiyé fán hédmot gorí zaibou buli Mistar Simon Taylor ye hoiyé. Mog somace dec bidecór somacor uottí biccác uri giyói dé etolla age ki goríbou dé in fura sindi mocuwara gorí baade gorí zaibou buli yó hoiyé. Dostur mozin hoitó sailé mute hókumotor ijazot zorurot dé. Ehón zonfotir ijazot loi sehétor hédmot goríbolla mojburor halot óigiyegói.